Ini engka makkeda iniakan memang ni satu bulan, engka to makkeda tungke-tungke wenni haruski niat. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nasaba niat itu, Pak, Ibu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ri tujunna puasa ramalangnge harus pi siap bennia subawa niatta. Saya ulang, ri tujunna niat puasa ramalangnge, Pak, harus pi siap benniang subawa niatta. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya kalau kita itu di kalangan NU itu, ya ko puraki massempajang witri 20 rakaat itu, gilingi imangnge, yarega muballaga makkeda, pada niatki mappuasa baja ko dicaui, matte manengi jamaah makkeda. Tausiah atau pengajian subuh, iyanaritu alena Gurutta Ustaz Haji Samsuddin, S.Ag., M.Ap. Oleh karena itu, untuk memanfaatkan waktu subuh ini, kepada Ustaz disilakan dengan hormat. للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. Hadirin jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ipatarakkai paimeng tanra sukkurukeng marajata lao ri sesi arajanna Puang Allah Ta'ala, nakarana pammasena nennia petunjukna lao ri idi maneng, sehingga alhamdulillah pada kesempatan subuh yang penuh berkah ini, alhamdulillah, samanna sedding engkani hawa-hawana ramalangnge. Ya, dan saya yakin bahwa jamaah Masjid An-Nur Rappang itu sangat luar biasa. Apa'na samanna de' nagaga perbedaanna antara yang isa luar biasa, hadirin jamaah yang, dan ini patut kita apresiasi, Pak. Salawat dan salam kepada junjungan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kenapa tadi saya mengatakan bahwa patut kita apresiasi? Karena makkega tau, Pak, Ibu, iyako majjama massempajang mangaribi tauwe, makkega lo massempajang mangaribi. Tapi giliran salat subuh, kadang-kadang biasa sipallima-lima mani imangnge suba jamaahna. Tapi alhamdulillah kita di Masjid An-Nur luar biasa. Ya, selalu ada peningkatan jamaah. Mudah-mudahan kita tetap istiqomah mannennungengngi sampai saatnya kita harus kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan di saat itu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini saya biasa jadikan penutup di ceramah saya, ya, sampai akhirnya kita akan kembali kepada Allah, dan dalam diri kita kembali kepada Allah, dan di saat itu Allah memanggil kita dengan panggilan yang sangat indah dalam Al-Quran. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Dan ini saya sampaikan bahwa saya terkesan dengan apa yang disampaikan oleh guru kita, ya, Almaghfurlah Gus Dur itu menyampaikan bahwa orang yang terbaik, ya, manusia yang terbaik itu adalah ketika dia dilahirkan, dia dalam keadaan menangis dan orang-orang di sekitarnya tertawa kegirangan, tertawa, apa, tersenyum gembira. Jadi makkedai Gus Dur, Pak, tau kanja itu narekko wettunna jaji, terriwi alena, sementara iyaro tau engkae okko sideppena mario maneng, sukkuru'i, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi ketika mereka kembali kepada Allah, di saat Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan kepada malaikat maut untuk mencabut nyawana, ye, kedolono male nyawana ero atakuro. Dan di saat itu, terri manengngi tauwe okko sideppena, kemudian hanya dia seorang diri yang tersenyum karena memang mengharapkan perjumpaan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu adalah manusia yang baik, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi sebaliknya, yako engka tau, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, yako de'i gaga, de'i nisappa, de'i gagai, de' nakurang tauwe, yako engkai temmappaggenna, narekko engkai masussa manengngi tauwe. Ini adalah orang yang celaka. Naudzubillahi min dzalik, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi mudah-mudahan kita semua ini, kehadiran ta selalu dirindukan. Yako de'ki gaga nuddaniki tauwe, narekko engkaki napurio manekki tauwe, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Satu ketika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam sebuah hadisnya mengatakan, "Jaddidis safinata fa innal bahra amikun." Ya, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, pada pakabarui manengngi lopimmu. Ya, pakabarui manengngi lopi tonangemmu. Ye. Fa innal bahra amikun, nasaba iyaro meloe yonroi mallopi, iyanaritu tasi maloang temmakkiwiring, malamo temmaggangka. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Ta'ala. Ye. Iyawe bahasana Nabitta, Pak, bahasa hiasan. Iya. Yako melo ipikkiriki makkeda aga je ro maknana iyaro napaui Nabitta makkeda, pakabarui manengngi lopimmu, perbaharui perahumu, kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Iya. Aga yang mencaji lopi okko idi, hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya biasa menyampaikan sebuah perumpamaan makkeda, narekko meloki salaiwi bolae, Pak, Ibu, narekko meloki salai bolae. Ya, saya tahu bahwa jamaahnya Masjid An-Nur itu hampir seluruhnya itu jamaah muslimat NU, apa, muslimat NU, yako melo ilo pengajian safari majelis taklim itu menggunakan odong-odong. Nah, ini yang perlu kita perhatikan, Pak. Makkeda, wettunna meloki lao massafari majelis taklim, ibu-ibu, ye, iyaro odong-odongnge taparessai jolo. Ye. Magi naparellu iperessa, nasaba iyaro odong-odongnge melo ipake lao okkoro bulo. Melo i ipake lao tellang-tellang. Melo i ipake keliling okko Kecamatan Pancarijang. Ye, jangan sampai iyaro odong-odongnge melo i ipake ternyata agaga marenang. Ye, jangan sampai okkoki tengngana abala, okkoki tengngana lalengnge napeccu iyaro relna. Inilah adalah tindakan kehati-hatian. Makanya makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Jaddidis safinata fa innal bahra amikun." Pakabaruiwi lopimmu, lopi tonangemmu, nasaba iyaro meloe yonroi mallopi, tasi maloang temmakkiwiring, malamo temmaggangka. Pak, narekko meloki lao Pare-Pare, mammotoroki, parellu iparessa motoro'ta, engka moga bensinna, makanja moga olinna. Jangan sampai nappaki lettu okko tikungangngero, nona-nona, nasengnge tau ya? Tikungan nona-nona ero, natappa, aga senna, tappa cappu pale'na olinna, akhirnya naudzubillahi min dzalik, masolang motoro'e, Pak, mattengnga lalekki. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi narekko meki lao mallopi. Ye, narekko meloki lao mallopi, Pak, meki lao makkapala, perlu iparessa iyaro kappala'e yolae, de' toga nasebbo, de' toga nasebbo. Jangan sampai okkoni tengngana tasi'e ternyata lopi sebbo je pale'na, lopi sebbo je pale yola, naudzubillahi min dzalik. Biasa tangkalinga pangajanna to riolota makkeda maddennuanga, tapi ternyata paddennuakku maddennua baka sebbo. Biasa to? Ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini maknanya sangat luar biasa. Nabitta sallallahu alaihi wasallam memberikan makna, apa, kata-kata hiasan dalam ucapannya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, sehingga diterjemahkanlah oleh Imam An-Nawawi Al-Bantani di dalam kitab Nasaihul Ibad makkedai, iya moha nakkattaiye Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri tujunna makkeda pakabaruiwi lopi tonangetta. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, iya idi rupa tauwe, Pak, yang menjadi sandaran kita itu adalah niat. Jadi iyaro nakkattaiye Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Pak, Ibu, makkeda pakanjaki lopi tonangetta, aggamma maddennuakki baka sebbo, aga iyaro? Iyanaritu ri tujunna niatta, tapakanjakiwi niatta narekko engka agaga melo ipigau. Iye, silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Naengkia narekko mabbicaraki niat, Pak, iyatu niae tania ko timue monro. Tapi iyatu niae marilaleng monronna. Tegi monro onronna? Okko ilaleng atitta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'gaga tau mulle gangkai atinna tasseddie tau, sangadinna idi'mi sibawa Puang Allah Ta'ala, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wedding jaji, Pak, idi nilai tasseddie tau makkedai maja ampena iyaro, tapi ternyata di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala makanja, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Wedding to jaji laitangngai tasseddie tau makkeda lai, apalagi narekko itanggungi makkeda, "Makanja ladde anak-anak iyaro," tapi ternyata nabellekki sanreseng. Naudzubillahi min dzalik, hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Imam An-Nawawi Al-Bantani mengatakan makkeda, iya nakkattaiye Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri tujunna jaddidi safina, iyanaritu ri tujunna niatta. Iya. Sininna silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Apalagi narekko berbicaraki tentang urusan pakkasiwiang, urusan ibadah, Pak, Ibu. Iya. Narekko mabbicaraki tentang pakkasiwiang, pasti yang pertama dinilai adalah niatnya. Iya. Massempajang subuhki nangnge, Pak, berjamaah. Narekko de'gaga niatta massempajang subuh, pada salama, de'gaga talolongeng. Iya. Ri tujunna pakkasiwiangnge, Pak, narekko de'na makanja niatta, napa iyami laitangnga niae, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Naengkia perlu toki berhati-hati, apa kadang-kadang mattengngangngi mattengnga laleng, Pak. Iye, makanja nangnge niae pole bolae, tapi ternyata mattengngangngi mattengnga laleng tappa lesse niae, naudzubillahi min dzalik. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadi malam saya dengarkan pengajiannya Gus Faiz, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, bahwa ternyata seorang ustadz, ya, seorang penceramah, ya, apalagi narekko makani ega jamaahna, kadang-kadang nompori, apa, kadang-kadang naccekkengi, apa, matempo, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nenreki puji ale makkeda, "Iya maka ega jamaahku, di mana-mana saya pergi ceramah selalu diikuti." Naudzubillahi min dzalik. Maka yang dipandang oleh Allah bukan ucapannya seorang ustadz yang dipandang oleh Allah. Ye, seorang guru besar bukan ucapannya yang dipandang oleh Allah, tapi di saat itu yang dipandang oleh Allah adalah hatinya. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, dan ketika Allah memandang hati seseorang, maka yang dipandang adalah niatnya. Silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Ya, makanya Imam An-Nawawi Al-Bantani itu dalam kitabnya Nasaihul Ibad menyampaikan makkeda, ya, ini bukan hadis, Pak, tapi ini adalah qaulul ulama. Imam An-Nawawi Al-Bantani dalam kitab Nasaihul Ibad menyampaikan makkeda, "Kam min amalin yatasawwaru bihi bisurati a'malid dunya, yusiru bihi bihusnin niyah min amalil akhirah." Makkedaiwi Imam An-Nawawi Al-Bantani, "Kam min amalin yatasawwaru bihi bisurati a'malid dunya." Siagamo eganna tau pigau amala-amala, pigau jama-jamang. Iyaro jama-jamanna jama-jamang lino, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye. Ini Imam An-Nawawi, Pak, menyampaikan makkeda siagamo eganna tau pigau jama-jamang, ternyata iyaro jama-jamanna jama-jamang lino. Urusanna urusan berbau dunia, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Naiyapo je sesa idi tauwe, Pak, tappa majjello lampe limatta sesa ya. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Biasa narekko engka tau, Pak, naurusui, najamai jama-jama linona, biasa tappa engka tau mattili makkeda, "We, mangka mana tau iyaro e, tori jama-jama lino maniha bawang napatuju." Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye. Jangan kita langsung memvonis orang, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba makkedawi nangnge ulamata e, to panritata, "Kam min amalin yatasawwaru bihi bi surati a'mali dunya." Siagamo eganna tau pigau jama-jamang, iyaro jama-jamanna jama-jamang lino. Tega yaseng jama-jamang lino, Bu? Yasengnge jama-jamang lino, narekko loki idi makkunraie makkabbuaki beppa ko bolata, nappa tabalu, iyaro beppata jama-jamatta jama-jamang lino. Iye, idi uranewe, Pak, narekko matu misalnya puraki massempajang subuh, lisuki lao bolata, nappa loki galungnge atau loki kantoro'e atau loki maddangka, jama-jamang lino maneng iyaro. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naikia parellui makkedani Imam An-Nawawi, yusiru bihi bihusnin niyah. Tongengngi jama-jamang lino najama. Ye, tongengngi paggalung, Pak. Naikia yusiru bihi bihusnin niyah. Wettunna maggalung, leiparessai okko Puang Allah Ta'ala, yusiru bihi bihusnin niyah. Ternyata wettunna melo lao maggalung, Pak, mappesanre i okko Puang Allah Ta'ala, maddennuangngi okko Puang Allah Ta'ala, makanja akkatta madecenna nalo maggalung. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, makanya saya biasa menyampaikan makkeda, kanja paga matu narekko puraki massempajang subuh, lisuki lao bolata, tapodangngi Puang Allah Ta'ala, Rabb, purana massempajang subuh berejama okko Masjid An-Nur, pura tona mangkalinga carama Puang, upasellaiwi pakeang sempajakku, upakei pakeang paggalukku, meloka lao okko galungnge. De'gaga wakkattai sangadinna riota'mi nennia pammaseta'mi Puang, tennapodo tapabbarakkakengnga wassele'na galukku, na engka wassele' napoleang. Barakkuammengngi iyaro dalle'e upakei takarrub ilallah, upakei maddeppe lao okko idi Puang. Bismillah, tawakkaltu alallah, la haula wala quwwata illa billah. Yakin bahwa tongengngi jama-jamang lino iyaro aggalungengnge, yusiru bihi bihusnin niyah, nengkia setelah itangngai, makanjai niatna, makanjai appisanrena ko Puang Allah Ta'ala, min amalil akhirah, lolongengngi appalang-appalang ahera. Hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu seterusnya, Pak. Iye, padangkangngi, de'to maceko-ceko okko adangkangetta, makanja bateta dangkang. Iye, balu-balutta anu ibalu'e, de'na ipasicampuru anu majae sibawa anu makanjae, Pak. Engka toje tu tau biasa, Pak, mabbalu, naudzubillahi min dzalik. Iye, marepa ladde. De'to gaga pabbalu lasse koe. Nih, iye, marepa, biasa. Iye, napasicampuru iyaro macenningnge sibawa macukkae. Iyarega biasa iyaro samporingnge nataro, aga, samporingnge nataro yokkoro, napake makkola, natumbu iyawa jadi kelihatan mega ita. Ini namanya, apa namanya, membodoh-bodohi atau mengkhianati pembeli. Iya. Ini hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi narekko dangkangngi, Pak, degaga yakkattai sangadinna rionami Puang Allah Ta'ala, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iye, mabbaluki, degaga yakkattai ri tujunna balu-balutta sangadinna rionami Puang Allah Ta'ala. Matu narekko lisuki pole pengajian, pole massempajang subuh, sampai di rumah, lapor, sampaikan sama Allah, "Rabb, purana massempajang subuh, Puang, mendengarkan nasihat agama. Iye, upasellei pakeang sempajakku, Puang. Meka lo pasae mabbalu, meka lo dangka, Puang. De'gaga wakkattai ri tujunna adangkangekku, tapabbarakkakeng wassele upulangngi, Puang. Tennapodo mabbarakka manaha, upakei maddeppe lo okko idi, Puang. Bismillah, tawakkaltu alallah, la haula wala quwwata illa billah." Yakin dan percaya, yusiru bihi bihusnin niyah. Meloi lao maddangkang, itengngai okko Puang Allah Ta'ala bihusnin niyah, makanjai niatna min amalil akhirah. Tongengngi jama-jamang lino iyaro adangkangengnge bihusnin niyah, tapi makanjai niatna lao dangkang min amalil akhirah, lolongengngi appalang-appalang akhera. Hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, makkotoro sibalikna, Pak. Kam min amalin yatasawwaru bihi min amalil akhirah. Ye, makkeda toi Imam An-Nawawi Al-Bantani, siaga to eganna tau, Pak, papole jama-jamang, iyaro jama-jamanna narekko yitai min amalil akhirah. Narekko yitai iyaro jama-jamanna jama-jamang ahera, pammasiji, magala massumbang dan seterusnya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, yusiru bihi bisu'in niyah. Tapi setelah itengngai okko Puang Allah Ta'ala makkedai, de'na makanja niatna. Engkami nakkattai laingnge, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, makkedai Imam An-Nawawi Al-Bantani, min amali dunya, iyaro nalolongengnge appalang linomi nalolongeng, jama-jamang ahera napigau, Pak, nengkia lolongengngi appalang-appalang lino. Hadirin jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kan pernah terjadi, Pak, di zaman Nabi. Bu, ini kan pernah terjadi di zaman Nabi. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Innamal a'malu binniyah, wa innama likulli imri'in ma nawa." Makkeda Nabitta, iyatu tungke tu apa, "Innamal a'malu binniyat," sitongeng-tongenna iyatu seddie jama-jamang, seddie pakkasiwiang, seddie amala taggattungngi pole okko niatna. "Wa innama likulli imri'in ma nawa." Tungke-tungke tasseddie nia iwalai sesuai dengan akkattana. Nah, ternyata dalam hadis ini, Pak, lanjutannya hadis ini, wettunna melo mallekke dapura Nabitta, hijrah Nabitta sallallahu alaihi wasallam dari kota Makkah ke kota Madinah. Ye, engka tau ikut bersama Nabi, Pak, degaga nakkattai sangadinna Puang Allah Ta'ala mi nennia surona. Ye, ada orang hijrah karena Allah dan Rasulnya semata. Nengkia engka to siddi tau, Pak, siddi uroane maccio okko Nabitta sallallahu alaihi wasallam hijrah, tania karena Allah dan Rasulnya. Karena aga pale? Karena engka siddi makkunrai macantik, makkeda meloka iya maccio okko Nabitta, nasaba engka makkunrai upoji ladde. Matu narekko lettuka okko Madinah, meloka pubenei iyaro makkunraie. Iya tomiro nalolongeng, Pak. Jadi makkeda Nabitta, nigi-nigi berhijrah karena Allah dan Rasulnya, maka dia akan mendapatkan dari apa yang dia niatkan. Tapi barang siapa yang berhijrah karena hanya kecantikan dan kemolekan seorang perempuan, maka apa yang dia niatkan itu juga yang dia dapatkan. Ini hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi makkedawi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Jaddidi safinata fa innal bahra amikun." Pakanjaki laloi lopi tonangemmu. Nasaba iyaro tasi meloe yonroi mallopi, tasi maloang temmakiwiring, malamung temmaggangka. Hadirin jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah, jadi agi-agi melo tapigau, Pak, Ibu, agi-agi melo takkattai, taparessa madecengngi jolo atitta, makkada aga je wakkattai ri tujunna iyewe jama-jamangngewe. Narekko iyaro takkattaie Puang Allah Ta'ala, silakan lanjutkan. Naengkia narekko sigaru-garui niatta, tudakki memeng tapakanjakiwi rampenna nyawata, nappa tapalisu pemeng tapakanjaki akkatta madecetta ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Sininna silessureng malebbiku engkae pada riamasiri Puang Allah Ta'ala. Iya. Kan pernah, ini ya sebuah anekdot ya. Sebuah anekdot, Pak. Ada orang, Pak, berumah tangga, de' namakanja akkatta madecenna. Engka tau mallebinengeng, Pak, de' namakanja akkatta madecenna, de' namakanja niatna nikah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, sehingga wettunna pura mallebinengeng makkoro, ai selalu di apa, selalu muncul rasa kecemburuan terhadap istrinya. Ya, jadi engka siddi oroane, Pak, pura mabbene, ternyata purana mabbene paccemburuan ladde iyaro oroanewe. Jadi taddampengika, Pak, maka tuja, narekko paccemburuan ladde i oroanewe, ye, maka toja, yako degaga cemburutta. Makkotoro idi makkunraie. Maka tu ja narekko purani sipubene, nataliwa-liwa tosi carata cemburu ko tauwe. Tapi majato tasseddie pasangan narekko tidak ada rasa cemburu dalam hatinya. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gangkanna iya tauwe, Pak, ya tugas luar daerah i lakkainna. Mattelpon lokko benena, makkeda, "Ma, di mana ki?" Makkedaiwi benena, "Engkaka okko bolae." Makkedaiwi lakkainna, "Ai, de wateppa narekko engkako okko bolae." Makkedaiwi benena, lakkainna, "Iye, taponi gare balendare'e. Iyako engkaki okko bolae, poni balendare'e." Naponi balendarna, terr, moni balendarna, kada, "Oh iya, di rumah." Hari kedua, mattelposi lakkainna, "Bu, di mana ki? Tenro ki, Bu?" Nakkeda, "Engkaka ji okko bolae." Mangka manauroani engkaki okko bolae na. Nakkeda, "De wateppa, iyako engkaki okko bolae, taponi balendare'e." Naponi si balendare'e benena, terr, moni si balendare'e. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Hari ketiga, lisui lakkainna, de naruntu'i benena, anakna naruntu. Makkedewi lakkainna napodangngi anakna, "Mana mamamu?" Nakkeda, "De wissengngi lo tega emmakku, duangngessoni duampenni tetteng balender." Kenapa seperti itu, Pak? Iya, magi nengka makkoro? Karena de'na makanja niatnya dalam membangun bahtera rumah tangga. Jadi tapakanjaki niatta. Ibadah apapun yang kita lakukan, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya. Contoh, iya, pada-padaki matu massumpajang sunna dua rakaat, Pak. Ya. Biasa kan kalau selesai subuh ada namanya salat, salat apa? Salat Isyraq. Biasa, Pak, pada-pada niat, pada-padaki massempajang sunna dua rakaat. Iya. Pada-padaki massempajang sunna dua rakaat. Yang di sebelah kanan salat sunat dua rakaat. Yang di belakang perempuan salat sunat dua rakaat. Yang di depan saya salat sunat dua rakaat. Yang di sebelah kiri salat sunat dua rakaat. Pada-pada massempajang, Pak. Pada-pada ibadah salat dua rakaat. Tapi apanya yang bedakan? Aganna pallaisengngi, Pak, Ibu? Niatnya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Pada-padaki massempajang, tapi bisa jadi yang di sebelah kanan salat Isyraq, yang di sebelah kiri salat duha, yang di belakang perempuan salat apa? Salat taubat, yang di sini salat hajat. Hadirin jamaah, dari tergantung niatnya, ibadah apapun yang kita lakukan, narekko de'na makanja niatta, naudzubillahi min dzalik, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iye, macawe ramalang, Pak. Ibu, macawe ramalang. Iye. Mappuasa ramalakki laginna, ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Mappuasa ramalakki laginna, narekko de'to niat wettunna manre subuki, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, walaupun nanti ada apa, ada khilaf ya, ada perbedaan pendapat tentang niat. Iye. Apa, mappuasaki laginna di bulan suci Ramadan, narekko de'to niat wettunna to manre subuh, itu tidak sah puasata, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Walaupun tentang niat ini, engka makkeda ini akan memang ni satu bulan, engka to makkeda tungka-tungka wenni haruski niat, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nasaba niat itu, Pak, Ibu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ri tujunna puasa ramalangnge harus pi siap bennia subawa niatta. Saya ulang, ri tujunna niat puasa ramalangnge, Pak, harus pi siap benniang subawa niatta. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya kalau kita itu di kalangan NU itu, ya ko puraki massempajang witri 20 rakaat itu, gilingngi imangnge, yarega muballaga makkeda, pada niatki mappuasa baja ko dicau'i, matte manengngi jamaah makkeda, insya Allah. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Magi na mapparingerrang makkoro, Pak, supaya to niat memang nah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Apa kapan terbit fajar, ya, momponi pajjarengnge, ternyata de' to niat, berarti saat itu tidak sah puasata. Hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Ta'ala. Di situlah bedanya puasa Ramadan dengan puasa sunnah. Narekko puasa sunnah hari Senin Kamis, Namo de' to nia' ko wenniwi, namo de' to nia' narekko sebelum terbit fajar. Boleh kita niat, misalnya narekko de' topa nengka to manre, de'pa nengka to minum sampai jam 10, ternyata kita bisa, lalu kita niat, "Hari ini saya puasa." Boleh, tapi puasa Ramadan tidak boleh. Hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Mungkin ini yang sempat saya sampaikan, Pak. Karena saya mohon pamit, karena sebentar setelah ini saya menuju ke Makassar. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan perlindungan kepada kita semua. Sebelum saya turun, mari kita doa bersama. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keberkahan kepada kita semua. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Rabbana afrigh alaina sabra wa tawaffana muslimin. Rabbana afrigh alaina sabra wa tsabbit aqdamana wansurna alal qaumil kafirin. Wansurna alal qaumil zalimin. Wansurna alal qaumil munafikin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.